Meic gaymei ta kaluai dana chaeng thuanc riu e. Asei Sabbath thaiduan chaku tangmei khou aniu guay kathaylou nimei tuang lam ruina, Jakob meic phaan silinmei na hylou khwan e. Ningtow nimei tuang latlang ruina, Thaureymei 27 tuang kathek 36 khou heikumna salou khwan e. Esau rui heikumna sa the, kazanc Jakob twna phuakloumei hei chumh makna cho? Kalam thu, kamei ata meic guatlouna na ki aphaan silin liang kan hei the. Kamei atuang nareymei dam kan kamei laa ta ka the. Kumna kan taw zauc dat thu a, kamei atuang suaihiam guay kan laa ta ka the. Kumna kamei rui kaluai dana sa khwan e. Akhang thu suaihiam katitna si seklou dat mak kha, deklou dat mak kha, na heikumna sa khwan the. Mei khou tei ruina asei aniu guay heikumna kathay kei puni the. Aniu guay kathayna bammei hei Ravguangc ruina latryan swloumei tuang kaikhunc khou the. Kumna katuan kaina mathangc khou kathay keimei ganv khou Isaac twmei tuang pary khou miracle charynna ngak sakna puan kamei na tuang pary khou tei, kakai tuang riangruai khou, kakai tuang kita khou pary tei heikumna sa keimei the. Kummei ganv khou hei tabui sw bo sa tiki, pary tei kahow pakhou gay ri sina kahow kam mak ge. Katuakmei, suaimei, thuy makmei ruina padik khwan e. Mei kathu aniu guay thay the. Jakob ruina kachaipungc Esau ta nuna makmei khatni Esau ruina kakaina Jakob ta kalum puang kanmei, hei hei chanana hei kak khou na sini, heikumhmei tuang katuakmei peyna pat bam the. Kumna ki, thow ruina kanhei kak khou kapu Isaac tuang suaihiam laa nina cho twna athung karina heikumna tat bam khwan the. Jakob ruina thu kapu khou ta suaihiam tei how laa tei kan the. Kachaibungc khang tii nimei tuang suaihiam tei kamei laa the. Kamei taw thu kachaibungc ruina kata swluai puni the twmei kamei thay ra khou kamei ping thina taw thu kapanty kan khang kamei pak puni di the. Kumna kamei pak tei kamei tuang chaeng khou tei tabui sw bo sa tiki Ravguangc ta ariu khwan the, Ravguangc ta sauriu khwan the. Kumna ki mei bam tei kamei Bethel, Ravguangc kai twna ke heikumna swlou khwan the. Mei tang tei ruina meic guatpou Jakob twmeipu hei duh thangc lungcna tat dat pi ganv khou, kamei ruina meic kai ram thun ta, amani kamei ruina kachanapu ta meic guatna gang katuang thina taw thu kata kian meic guatloumei peyna nai puni the, mi namloumei peyna nai puni the, kamei kan heikumna lungc tow puni di the. Kumna, kamei ruina zianmei thu Rachel ta zian the tiki, kapouc ruina kata meic guatlou ngana ki, mi nam ngana ki Leah ta tiilou the, ganvthauhmeipui ta. Mei khou tei ruina kamei tabui sw bo sa tiki, now mhang khang khatni now la khang ruina kamei hei tingkum 14 taanv taanc the, kapouc tuang bangc sw the. Kumna heikumhmei azuh si suaimei, katuakmei azuh gang khwan sini, Ravguangc ruina thu Jakob khang hei suaihiam thu tiilou bam de. Kumna kamei tazikram khou khatni kailuangc khou bam mana heikumna chengpui, chengdip khou heikumna tat bam khou tei kakhang napouc gaanv 11 tiilou de. Kumna ki kakhang lanv guay kan padik tiilou khwan e. Kumna aniu guay asei tuang thaiduan khou kathay kei namei thu tabui cho twna zauc tiki, Ravguangc ruina katuang latryan tii gang thungh khang, maansei swmei nunc ruina latryan khou khatni Ravguangc rui chwnmei khou tat mak bam khwan sini, Ravguangc e thu kazat kazat sw ngana ki katuang latryan ta tii gang thungclou de twmei tuang lam khou aniu guay heikumna kathay kei puni the. Jakob le Esau tuang pary khou aniu guay heikumna zauc khat khat zauc khou, Thaureymei 25 tuang kathek 21 khou ruina 34 phau tei heikumna mei tuang pary hei nai puni. Genesis chapter 25, verses 21 to 34. Kakai chanan hei tuang kheiliak kida zauc khou, Jakob le Esau kanhei tuang kheiliak hei kida zauc khou aniu guay heikumna thay the. Khat le khat hei bai tap tap khwan e. Kanhei hei kapui bunglungc khou ruina nim khiamna, anhuay khiamna gangmei hei the. Kumna Jakob twmeipu hei tina lungniamh hei khwan e, buaih hei khwan e. Esau twmei ganvthauhmeipu thu sikar ta chuimei, gubang ta chuimei, su alai chuimei, kapaeng kan tatmei, pak tatmeipu sw khwan he. Kummei sa tiki Jakob thu kai khou nunc ta bam nganvna ki Ravguangc lat ta kathayna khatni kalungning niamh kaimei na heikumna bammeipu khwan e. Kumna Hebrewmei tuang lat khou niamhmei twmei lat tei zauc tiki, Job le Noah kanhei ta Bible ruina hyloumei tuang lat tei heikumna nai. Job twmeipu hei kakhuay khatna sini mak ge twna heikumna hylou e. Job 1 tuang 8. Kakhuay khatna sini mak ge twmei tuang lat tei Jakob ta niamh thaymei twna hyloumei tuang lat tei rui cham bam khwan e Hebrewmei tuang lat khou. Kumna ki Noah twmeipu thu nthuih thik thikmeipu de twna Genesis 6 tuang 9 khou tei hylou dat khwan e. Mei nthuih thik thikmei twna hyloumei tuang lat tei Jakob ta lungniamh thaymeipu, niamh kai thaymeipu, buaihmeipu de twloumei lat tei heikumna cham khwan the. Tau thu, kanhei tuang kheiliak thei aniu guay zauc khou charyn param bai baina the. Kumna neih khat pinei thu, Esau hei napdap tarina gang khwan the. Gubang thu ruina sikar tatna gangmei ganv khou, kakaina tei ganvhuay ganv, hawai ganv suangna bammei ganv khou tei kamei peyna napdap khwan the, aniu guay pary thay ngam the. Kummei ganv khou hei tabui sw bo sa tiki, ai thei chang puni di the, ai damu mana thei puni the, nang tuang ganv suang bammei tei tii thau akhang sa khwan the. Kum khou tei kamei na tabui sw bo sa tiki, Jakob thu tak thina, kummei sai tei, nang na apa khou lanamei tuang nareymei tuang dam tei akhang tii o, sa khwan the. Kummei ganv khou Esau tei tabui sw bo sa ki kamei thu ningtow ru runa kading kadingna khou, ai kummei nareymei dam ta tabui akhang nai bam twna ringcthuay theithuay bam ni tu hamh e, laa tho, nang khang tii tho, latryan sw tho, latryan sw the, nang khang tii the, kuan nap tii tho, kamei tei kading khatna khou hei tei nap tei kumna laa tu khwan the. Kumna nap laa tu khou tei ruina kamei latryan kan swlou the, nareymei tuang dam tei thu Jakob khang di the twna heikumna latryan sw khwan the. Esau hei Ravguangc tuang suaihiam, nareymei tuang dam ta kamei chakhwang champouh sw mak khwan e. Mei khou aniu guay thay nimei twmei khou tabui cho sa tiki Abraham khou Ravguangc na latryan swloumei, nang tuang kitai khou ruina kaloumeipu Messiah gangna puan puni de, kandihmei paap thuaklou khang na riatlou kamei khatni nang pung khou ruina, nang paan khou ruina, kaikhunhmei kaguay, kandih khou lungc patmei zat kaguay hei suaihiam laa tow puni de twna saloumei tuang suaihiam ta tei Esau khatni Jakob khou kapui kapu na Isaac khatni Rebekah kanhei na chakhwang champouh swna, mei ta ti hei respect sw ni tuang di de, nang hei machutmei ruina padikna, diu gaymei ruina padikna, mei ta tei thuk hakmei puat swna lou ni tuang di de na kaganv kathuicna khou cham tan tan gang khwan e. Mei ta tei Jakob thu kalung khou peyna thukna laalou the, kummei sa tiki Esau thu thukna laalou mak khwan the, chakhwang champouh sw mak khwan the. Kumna Jakob ruina thay the, mei tuang nareymei tuang dam hamhmei sa ta kapu tuang suaihiam laa towmei hei kandih khou tuang sianlan kaiphun lauphun twna hamh mak ge, kummei sa tiki hakchaeng pumc khou lungc gaymei twna hamh mak ge tiki bumaengh pumc khou raningmei panty khou kan peyna kage nai e twna kamei hei kumna ningtow khwan the. Kum sina kamei hei tuang kaloumeipu gang puan nimei tuang latryan tei Jakob thu chakhwang champouh swna thukna laalou pi zaeng khou ruina kamei laa tow khwan the. Kumna mei tuang pary khou tei Jakob le Esau kanhei khou kheiliak khou tei bai tap tapmei heikumna how pat khwan the. Kumna aniu guay thay the, Jakob thu mei tuang suaihiam ta ti hei akumh sui the, ai laa tow nuh puni chu ni twna kamei kalungning khou kakhat bam tuang the. Kapui tuang mateng laa ngana ki, kapui rui nkhaloumei ta laa ngana ki, kamei kapu daeng khou mi namna meic guatmei swna khatni kachaibungc pha lynna kachaibungc khin swna kapu ta kamik tiat bammei ta tei guatna kamei guat the. Kumna ki mei twn ta phau, guatna gutmei twn ta phau kamei tabui sw bo sa tiki Ravguangc zanc, Poubauhmei Ravguangc ringhpouc zanc kamei panna kabah lei guat dat khwan di hei. Kum zaeng khou ruina chanimei, chakaengmei, gaymei puat ta laa khang kabah lei guat hakna kamei sw kamei hei adih kamna khang si kan cho twmei aniu guay thay the. Kakai kaikhunc khou problem nai gangmei, kapou Abraham ganv khou ruina problem nai gangmei kai kaikhunc, Isaac panty khou ni problem nai gangmei kai kaikhun khou taw thu, Esau le Jacob kanhei ka kan problem nai the. Problem nai bammei kai kaikhun khou ta Jacob rui na problem hei daic ranv daic ranvna tigang khwanlou khwan the, tiganglou khwan the, katuakmei tibu ranvlou khwan the. Kumna kamei hei pak tei ka the. Kumna aniu guay khou lat than swna thanlou nimei thu, aniu guay kan heikumna meic guatmei tuang taanv hei tana bam tuang twmei lat hei heikumna thanlou ni e. Jacob rui na kailek zihmanmei tuang pary tei aniu guay heikumna zauc kai khou, kachaibungc Esau rui na akaina rui ata meic guatlou nganvna ki, mi namlou nganvna ki, atuang suaihiam kan kum nganvna ki, nareymei dam kan laa tat ngam ka thi ke twmei thaymei ganv khou kamei kakaina ta swluai ni khwan the. Genesis chapter 27:42 khou zauc kaimei ganv khou tei, mei ta tei kapui rui na thay khwan the. Rebeka rui na heikumhmei kakai sanan hei kakhou zeimu zeiheng kai bam nimei ta tei ping lana tiipat mak khang twna kamei kaganv Isaac daeng khou gutna kaphian the. Kaphian nganvna ki kana Jacob ta ti hei kakailuangc thu dugalou khang twna permission lana kumna dugalou khwan the. Kumna mei chaeng khou tei Jacob rui na pak tatmei chaeng khou tei kapui kailuangc gang tang mak khou kamei chaeng khou tauh but ta piban sw nganvna ki kamei zip khwan the. Mei nai zimang tei kamei mang akhat man khwan the. Kumna mei mang khou tei kailek tingkauh khou rui na kandih kai tangmei khatni kandih khou rui na tingpuk tingkauh kaidai chap tangmei tuang kailek kamei how khwan the. Kumna kamei thau dat nganvna ki mei bam ta tei kamei Bethel twna kazanc swlou khwan the. Kumna asei aniu guay tina zauc khat khat kaimei rui na tabui sw bo sa tiki, heikumhmei tingkauh kai kaidai chap ku tangmei kailek kandih le tingkauh alam khang twmei tuang kailek Bethel khou Jacob rui na kamang man nganvna ki kamei latryan swlou kamei bam khou tei heikumhmei tuang mang tei re. Kum nganvna ki Babel kai kandih khou rui na tingkauh tang khang ta sw kanmei, kasiamh kanmei, kaikauhmei tuang kanhei khou khidanamei sa nga chapmei asei tina zauc khou. Genesis chapter 28, verse 10 to 22. Thaureymei 28 tuang kathek 10 khou rui na 22 phauh ta pai sai tei Bethel tuang kailek Jacob rui na zipmanmei tei mei zam ram hylou puni. Kum nganvna ki Thaureymei 11 tuang 1 khou rui na 9, Genesis chapter 11, verses 1 to 9 tei zauc e sai tei Babel mansei nunc rui na kasiamh kamei, tingkauh kai kasiamh tang khang ta kasiamh kamei tuang lam khou ta heikumna how puni. Jacob mang khou zipman kamei tuang tingkauh ku tangmei kailek tei kamei heikumna salou khwan e. Hebrewmei tuang lat khou sai sai thei, Genesis chapter 28 verse 12 khou zauc e sai tei, Natsav na sa e. Natsav twna samei khou tabui cho sa ki, tingkauh tang khang chaplou bammei kailek, Ravguangc daeng khou tang khang chaplou bammei kailek tei, kailek hamh mak khwan e tiki Ravguangc de twna heikumna salou khwan e. Kailek tei re Ravguangc hei akhatna de twmei luan khou heikumna salou khwan e. Kumna chaplou bammei kailek tei Ravguangc de twna Genesis chapter 28 verse 13 khou tei kan reference swna zauc e sa tei heikumna how puni. Kailek le Ravguangc hei akhatna de twmei zam khou. Kumna mei tuang kailek tei re Babel khou kaikauhmei tingkauh kaidai tang khang kasiamh kamei tuang kanei hei kariang tina nai kumna heikumna zauc patlou e. Kumna khatni tingkauh kai tang khang, khatni tingkauh kai tang khang twmei zam, kakauhmei kai khatni kailek sin the. Kummei ganv khou hei Babel twmei kaikauhmei mansei rui na kasiamh kamei ta thu tabui dai sa tiki Ravguangc pam tang khang mansei tuang taanv paan rui na khatni mansei tuang ngammei pumtan paan rui na Ravguangc daeng tang khang sw puni de twna mansei tuang effort, aniu guay taanv taanmei thei layna tingkauh tang khang Ravguangc daeng tat khang twmei khou the. Kummei sa tiki Bethel khou Jacob rui na zipman kamei tuang kailek ta rui na tabui dai sa tiki, Ravguangc daeng tat khang, Ravguangc daeng tang khang khou thu mansei khatna sini taanv taanmei rui na tang ngam ni tuang hamh mak ge. Kummei sa tiki Ravguangc rui na aniu daeng khou gangmei rui na tingkauh kaidai tang khang de twmei zam lam khou heikumna, Jacob tuang mang khatni kailek khat rui na heikumna lialou the. Kumna kamei mei bam khou tei, taw kapy ban swna loumei tei kamei suamlou du the. suamlou du ngana ki, mei bam hei Bethel na kaw puni de, Ravguangc kai, Ravguangc bammei kai na kaw puni de na kamei ruina kumna Ravguangc le kathei latryan swlou ngana ki mei khou ta heikumna lou the. Mei tei ruina tabui ta tithaylou tuang cho, ding kasuaklou tuang cho, khatni soulou tuang cho sa de ki, gang dat nimei panty khou, thei thangc gang nimei panty khou, mei khou ta ravkai kasiamh nimei sanctuary, ravkai khou maansei ta kaloumei tuang taanv, paap kuakmei tuang taanv tatmei, khatni maansei khang ringh bam tiilou nimei tuang taanv tatmei bam twmei khou ravkai the twmei khou hei bam khou tei heikumna sw khwan the. Maansei ta kalou khang, paap khou rui kalou khang twmei mei bam khou ta Bethel, Ravguangc tuang kai khou twna heikumna sw khwan the. Kumna thay the. Kamei Ravguangc ta mpeyna thuanc ku the Jakob ha. Kummei sa tiki, bumaengh luan khou khatni katuang thawai luan khou, ravningmei luan khou na Ravguangc ta thuanc kuna kamei kum bam mak khwan e. Kummei sa ki concrete, maansei ruina how patlou nuhmei, kahilou nuhmei tuang duan khou kamei Ravguangc ta thuanc ku khwan e. Mei kathu tabui cho sa tiki, Ravguangc na akhang suaihiam tiilou pi zaeng, ai kata thuanc kuna kamei na tiiloumei guay hei, ai kumna han guang dat ni ta ruh dam tii khwan e, akai sa ta tithe. Tithe, giving, give a tenth sa e, ruh khou saruk akhat, phay khou saruk aruh, kumna akai ruang lai kasa ta ruh dam twmei hei kamei kumna Ravguangc khang tii hanlou dat khwan e, tei kumna sa hei tei Ravguangc na aniu guay khang kaipat tiiloumei zaeng thuanc kuna tii tuang de. Kummei sa ki mei kaipat tiimei tei na Ravguangc rui aniu guay ta zianlou kadu khang twmei hamh mak ge twmei lat hei, heikumna salou the. Kumna aniu guay kian heikumhmei tai zam lam hei thau rey kan khou ruina heikumna Ravguangc na suaihiamloumei zaeng na aniu guay tai hei Ravguangc khang han guanglou dat tuang ding ni twmei tei kumna thaylou khang nai e twmei hei kumna katitna kum salou ni the. Katang khou thau reymei 29 tuang kathek 1 khou ruina 30 phau tei heikumna pary ta pakai dat e sa tei, meic guatmeipu ta ni meic ganv khat ruina kata ni gang nang guatlou dat the, mi namlou dat the. Kamei ruina meic baihmei ta mi namlouna tat pi zaeng khou ruina kata ni meic baihmei na mi namlou dat the. Mei tuang lam khou aniu guay hei tuang pary hei pakai puni. Kumna tau thu Jakob hei pak tana kapui kailuangc tei gang tangc khwan the. Gang tangc khou kamei, kamei khou how rey liangmei tabui cho ki, tau but, tau dum ariu rey liang khwan e. Kumna mei tuang pary hei aniu guay thay the samei thu, Rachel ruina katuang lauziu guay, zu guay, kiruay guay tei duangna dui tizang khang gang man the twmei lauziu sianmei baihmei nunc kian, gaymei nac nunc kian thay the. Meic ganv khou tei, gangbi ganv khou tei, tumeipui sw pi zaeng khou na Rachel hei thu guha khou lou bammei tau dum tei kamei kahan gay ngam mak khe karana. Kum zaeng khou na, mei tau dum tei kahan galou o tu khou gaymei nac nunc tei kahanlou mak khe. Mei tuang kadaw samei tei la ngana ki, Jakob ruina karana tau dum tei kahan galou the. Mei ruina opportunity kakhang kadaw gaymei tiiloumei thu tabui cho, kamei karana ta introduce sw khang ai hei thow cho twmei Rachel khou tei lat kachu khang kadaw gaymei tiilou the. Mei tuang tau dum tei ruina Genesis chapter 28 verse 18 and 19 khou Bethel thu kamei suamlou kamei tuang tau ta tinhing tawlou khwan e. Tau twmei hei Ravguangc twmei ta heikumna tinhing tawlou khwan the. Kumna tau thu kamei Rachel khou tei heikumna karana self introduction, ai hei thow cho samei kamei tithaylou khwan the. Genesis 29 tuang kathek 11 khou tei heikumna nai bam the. Khoutei Rachel nina kakai thu pak thei pak tei ngana ki, heikumna kapu khou tei latpouhlou khwan the, heikumhmeipu gangna bam the twmei ta. Rachel le Jakob kanei ariu rey riang kamei hei kathai gaymei thai thai the. Jakob ruina Rachel ta zian the, Genesis 29 zam 18 khou, thaureymei 29 tuang kathek 18 kata pa kai khou kamei Rachel ta zian the. Kumna kamei Rachel ta makna, Rachel ta laa khang nina kamei tingkum 7 taanv taanc the. Mei tei, Genesis tuang thaureymei tuang 29 tuang kathek 20 kata zauc e sa tei, tingkum 7 taanv taanmei hei tabui sw bo ki, tingmik kanhei kathumhna kumna kalungning khou kakhatlou e sa e, tabui sw zauc ki zianmei nina padik tina the. Meic ganv khou tei, tingkum 7 luai pw khou thu, tau thu now suanmei ganv tang hina now suan the, zing khou now suan the, mei tuang zingmei tuang kadaw chamei tei lana, kapou Laban rui na tabui sw bo sa ke, Rachel ta tii mak ngana ki, Rachel kachaipui Lia twmeipui ta tii kan the. Kumna mei ta tiilou tina tabui sw tha ke taw thu, Jakob kan thay pat the. Kum sw twna taw thu, kata hei kapou rui na mi namlou the, meic guatlou the twmei kamei thay khou kalung peyna ryanra the. Kumna tabui sw bo sa tiki, Jakob rui na kapou Laban ta samei Genesis 29:25, Thaureymei 29 zam 25 khou tei, nang ata tabui zaeng meic guat tuang cho twna, meic guat tuang cho twna samei lat tei, Genesis chapter 27:35 khou, Thaureymei 27 tuang 35 khou, kapu Isaac rui na, Jakob thu meic guatmei de twna sa kamei, meic guatmei, meic guatmei twmei lat ta chamrap ramna heikumna sinswlou khwan e. Mei rui na dinhmei thu tabui kaba dai sa tiki, kamei rui na kachai bungc ta guatlouna tei khou kalung bak kan kum, khatni kata kapou Laban rui na mi nam dat khou, kabat lei guatlou dat khou kamei kan ryanramei ta phang kan e. Taw thu kamei thay the, adih kamna khang ryanra sw ni, ata mi namloumei hei twmei achai bungc kan heikumna bam khwan ding ni twmei ta kamei taw thu chabamei kapanty khou thay pat khwan the. Lex talionis twmei hei khat nai. Mei khou tabui cho khou English khou sa ta, law of retaliation. Nang na amhik git le sa ta, ai ni nang ta namhik git dat twmei ta. Thaurey kang khou Moses tuang latdanv khou ta, nang ta maansei khat na nang mhik git tiat re sa ta, nang tatna kamhik git tiat da ru. Nang ta kanei dapbau dap kai rou e sa ta, nang ni tatna ki kanei dap kai da o sa ta. English khou sa ta tit for tat sa e. Khum khakmei, khum khakmei ta tuang the. Mei tuang lam khou Jakob khou kian tabui sw bo sa tiki, kamei rui na meic kai ram khou meic guatna talou tuang thina kata kian meic kai ram na meic guat gang a the. Kum ta thu tit for tat, khum khakmei twmei hei nai ra the. Kachai bungc Esau rui na kata khum khak mak khwan sini meic baihmei rui na kamei talou kamei tuang taanv phi tei kata ni khum khak gang a the twmei the. Kumna taw thu aniu guay, mei tuang pary khou zauc kai khou Jakob hei thay the. Meic guatloumei, ganv khatna balei guatloumei hei adihna kam khang ryanra ding chu ni twmei kamei thay the. Kum ngana ki, heikumhmei, meic guatloumei panty khou lungmei hei, lan ding e, khuay ding e twmei hei kapanty khou heikumna tinhing patlou the twmei the asei tuang para khou. Ravguangc rui na kaikhutmei khang suaihiamloumei twmei tuang pary khou aniu guay mathangc khou zauc kai khou, Jakob rui na kapou khang tingkum 90 taanv taanv gang khwan the. Ryanra liangmei, puatrit phungc gay liangmei khou khamh liangmei tingkum chanei ta bam khwan e. Kummei sa tiki, mi tingkum chanei lungc khou tei kamei zaucpou gay liangmei tingkum kan sw khwan e. Mei khou thu tabui sw tina cho sa tiki, kana pou gaanv 11 phang khwan e. Ravguangc rui na latryanloumei, zaat kaguayna tuang kapu kapou sw gang nimei latryanloumei kitat khou, mei tuang gaanv ruh kanei lungc khou gaanv 11 kamei mei khou ta phang khwan the. Kumna mi tuang pary hei, Thaureymei 25 tuang 19 khou rui na, Thaureymei 35 tuang 26 phou heikumna pary hei nai puni Jakob tuang pary gay kamei hei. Mei khou hei latkaeng gaymei Ravguangc rui na heikumna saloumei nai khwan e. Ravguangc rui na na bam tei laalou the. Mei khou thu Lia khatni Rachel tuang pary khou ta the. Genesis chapter 29:31, Thaureymei 29 tuang 31 khou tei Lia tuang pary, Lia tuang na khou laaloumei tuang pary nai the. Rachel ta laalou datmei, Rachel tuang na bam laalou datmei rui na Genesis 30 tuang 22, Thaureymei 30 tuang 22 khou tei heikumna nai the. Kumna na bam tei laalou the twna sa taanv rap tui ta Ravguangc rui na suaihiam tiilouna ngana puan the, ngasatna akhat puan the, ngasatna akhat puan the twmei pary hei heikumna gang the. Mei hei tabui dinc tuang cho sa tiki Ravguangc tuang angakmei tuang taanv twmei kummei khou ta heikumna hylou bam khwan e. Aniu guay pary mathangc khou swna zauc kai dat khang, Thaureymei 29 tuang 31 khou rui na, 30 tuang 22 tuang pary phau ta heikumna pa mutna zauclou khou. Mei khou thu tabui cho sa tiki, Lia tuang na khou hei laalou ngana ki, na pou na reymei Reuben twmei tii gang the. Reuben twmei ta Hebrewmei lat khou Raa na sa e. Mei khou thu tabui kaba dai sa tiki, howmei ti tuang e, howloumei. Ravguangc rui na tabui sw khang Mei tuang na ta ti hei Reuben twna zanc tisw tuang cho twna sa tiki, Rachel ta ti hei Jakob ruina zian mak khe twmei howlou the. Kumna kamei ryanra bammei khatni kalung katuak bammei ta swmlou khang ruina, tigaylou khang ruina kana pou nareymei Reuben twmei hei tiganglou tuang the twna hei kumna sa the. Mei mathangc khou pou kaneimei swmei Simeon twmei hei tipuan gang dat the. Mei kaba khou thu, Hebrewmei latkaeng khou na sama tu e. Kum e tiki, aniu guay thayloumei kabana Ravguangc ruina chulou the sa tuang the. Kinglou the, chulou the. Tabui ta cho chulou kinglou bam khou tiki, kata sinnuimei, tii meic zakloumei, tii ryanraloumei kaguay ta Ravguangc ruina chulou ngana ki, kata ti hei zauc nzianlou the. Hagar ta, Hagar tuang ryanramei ta Ravguangc ruina chuna zauc nzianlou kum, Lia tuang ryanramei meic zakmei ta kan Ravguangc ruina chuna zauc nzianlou the twmei tuang the. Kumna Simeon twmei re, Ismael twmei khou hei kariang tina nai e. Mei khou thu tabui cho sa tiki, Simeon zam kaba ruina chulou the tw tuang the. Kumna ki Ismael twmei kaba ruina Ravguangc ruina chulou puni, God will hear, Ravguangc ruina chulou puni, kinglou puni twmei kaba the. Kumna mei hei ta ti hei tabui sw bo sa tiki, Lia ryanra bammei ta kan, Hagar ryanra bammei ta kan Ravguangc ruina chulou the, kinglou the, tigaylou khang na pou tigang e, swmlou khang na pou tiganglou e twmei kaba the. Kumna Lia khou khamhliangmei na swna pou gaanv thumhmei tigangloumei kazanc Juda twna kaw the. Juda twna kawmei zanc kaba ruina, English khou sa ta praise tw the. Kumna akai Ruanglai khou sa ta, Ravguangc ta thuanmei tw tuang the, thuanc kumei. Taw thu Lia hei kamei ryanramei khatni, meic zakmei kaguay ta ning dat mak khe, gatlou ngam ngana ki tabui sw tha sa tiki, katuang wakhan hei, katuang lungning hei Ravguangc ta thuanc kumei na di the, Ravguangc ruina hei di gaymei ta akhang taloumei ta thuanc ku ding the twna, kana pou zanc Juda thuanc kumei twna heikumna swlou khwan the. Taw thu Lia twmei pui hei, na kap the, na apuatmei ganv hian the, katuang na khou hei, thinglou the twmei ganv khou Rachel tuang na khou ta laalou dat khwan the. Genesis 30 tuang 22 kata na khou ta laalou the, Ravguangc ruina Rachel ta ningtowlou the na heikumna sa the. Kumna Rachel hei, kamei Jakob kai gang taimei tang, mi taimei tang, tingkum 7 khwan khwan e na pou, na phang khang. Kumna mei khou tei tabui sw bo sa tiki, tingkum 7 tang tei na reymei phang the, kazanc Joseph twna sa suamlou the, kazanc Joseph twna sulou the na zanc the. Kumna mei khou thu tabui kaba dai sa tiki, English khou sa ta, taken away my reproach. Ai meic zak bammei, ai ryanra bammei kaguay ta lagatlou the. Kumna ki Ravguangc ruina akhang na pou khat kan tiilou dat puni he twmei tuang kaba khwan e. Kumna, mei tuang pary hei Genesis 30 tuang 23 le 24 kata pai sa ta heikumna aniu guay how puni. Kumna Lia na khou thing taimei tang tei Rachel ta Ravguangc ruina ningtowlou the. Kumna ki kakhang na reymei pou khat tiilou the, kazanc Joseph twna kawlou the, kamei ryanra bammei guay ta heikumna gatlou the twmei tuang kaba khwan the. Kumna aniu guay ruina thaylou nimei, mei tuang pary khou ruina tabui cho sa tiki, Ravguangc ruina aniu guay taanv azuh ta lana talou bam khwan sini, katuang latryan thu aniu guay khou tigang tanglou puni de. Nang ai tabui tabui taanc bam khwan sini, kuaklou, katuang zauzian ruina tii padiklou ngana ki latryan tei aniu guay khou tigang thungclou puni de twmei lat the. Heikumna hylouna nai bam khwan e. Jakob ruina kapou kai gatlou duna tat dat kanmei tuang pary aniu guay mathangc khou zauc kei khou. Thaurey nungc Jakob ruina kapu Isaac khatni kachaibungc Esau ta mi namlouna, meic guatlouna, kaikhunhmei ruina suaihiam tii rimei dam, birthright nareymei dam, khatni kapu tuang suaihiam ta how la lana kamei pak ta khwan the. Katuang kheiliak hei mpeyna meic guat tatmei tuang kheiliak nai khwan the. Kummei sa tiki kamei kapou daeng khou gang datmei ganv khou thu, Kapou Laban daeng khou taanv tatmei ganv khou thu, kamei hei mi tuang kheiliak tei khat si mak khwan e. Kapou Laban ta kamei meic guat nuh tuang de, mi namlou nuh tuang de, kummei sa ki kamei mei ta khat si sw mak ngana ki, kamei hei taanv hei taanc chuyna lwm nuhmei lwnlung khou taanc khwan e. Kapou Laban ta kamei khat si athung mak khwan e. Laban rui na kata mi namlou de, meic guatlou de twmei kamei thay de. Kummei sa ki kamei lat khatna si sa dang mak khwan e. Taanv taanc dang mak khwan e. Kummei sa ki kamei kuaklou ngana ki, adih kamna khang si bam khwan sini kum kan diu twmei lwnlung khou tei kamei lou ru khwan e. Kumna taw thu Rachel rui na nareymei Joseph puan tamei tang ta kamei kakai han dat ni the, apou khang tingkum kaganv saengna taanc the, tingkum 14 talou taanc the. Kamei kakhan pat khwan the, nriatloumei kandih thu gang han ta dat kani the twmei khou. Kummei sa tiki, Thaureymei tamruh tuang 30, Genesis chapter 30 verse 30 tei pa pa khou, kamei kalung khou ryanramei katuakmei khat nai khwan e. Mei kathu tabui cho sa tiki, ai akaikhunmei guay khang tabui titu nina cho, tabui rui na guang nina cho twmei kalungning khou ning pat khwan the. Kumna katang khou pa kei khang, Thaureymei tamruh tuang 25 khou rui na 32 tei pa pa khou, Jacob rui na tabui lwnlung khou taanv taanc kan bo khatni Laban rui na tabui swna mandaw kan bo twmei zam tei aniu guay pary tei nai puni. Kaganv ting saeng the, Jacob rui na kakai galou duna lampuaimei swna tat kamei, kapou kai thu tat kamei. Kamei hei san tat khang twmei kalungning khou tu ning mak khwan e. Kummei sa tiki pat bammei tuang thauduak rui na mathang mathang kata heikumna mpeyna kaganv hei tina tinhianlou the. Kummei sa tiki taw thu kamei kai hei gangmei ganv tang the ta kamei ning pat khwan the. Mei khou aniu guay thaylou nimei thu, Jacob tuang kheiliak hei mpeyna kalai guang khwan the. Thaurey khou tuang Jacob ta how mak khwan the. Kamei kapanty khou lwmloumei tuang para, lwmloumei tuang thayduan tabui cho samei kamei laatow the. Kum nganvna ki, taw thu, kamei ningtow rap, tat rap, tat rap twmei tei sw dat mak khe. Kummei tiki, Ravguangc rui na tat tho twna sa mak san, ai kalung pat dat ni tu hamh mak khe ta kamei tei kalungning khou heikumna kakhat mak khwan the. Kumna kakhat makmei ganv ta Ravguangc rui na kakhou ariu khang gang dat the. Ravguangc rui na kakhou ndauhlou khwan the, lialou khwan the. Bethel khou ariu kamei tuang Ravguangc tei asei Jacob daeng khou kaluai dina gang khwan the. Tat pat tho, nang pou Laban kai khou rui na tat pat tho, nang kai kaikhunc tu han guang dat tho, twna kamei rui na Jacob khou sa khwan the. Tat pat tho twna samei tuang lat tei, Abraham ta Ur twna kawmei kandih khou rui na, Chaldeanmei tuang kandih khou rui na tat pat tho, ai na latryanlou nimei kandih khou tat pat tho twna samei tuang lat tei chamrap ramna sa khwan e. Asei Jacob ta tat pat tho twna samei khatni Abraham ta tat pat tho twna samei lat hei ku khatna kumna sa bam khwan e. Asei aniu guay ta kian, Babylon ra ning kasuak kaguakmei khou rui na tat pat tho twna kaw bammei Ravguangc tei, Abraham, Isaac, Jacob ta kaw kamei tuang Ravguangc tei de twmei hei aniu guay heikumna ningtowlou khou. Kumna aniu guay ningtowlou khang, tabui rui na Jacob ta ti hei kakai galou duna, kapou kai galou duna tat pat kadu khang tinhing pat tuang cho sa tiki, Laban khatni kana nunc, kana pou nunc tuang kheiliak ta gay mak thau khwan the. Jacob ta ti hei mi nam gut khwan the, mi nam gut khwan the. Hei di tanhian bammei hei tabui sw tin cho sa ki, kachaibungc Esau ta keng kamei ping ni ping khwan the, tabui sw puni cho, achaibungc Esau rui na, anei ariu dap khou tabui sw puni cho twna pingmei ke nai khwan the. Kummei sa tiki mei pingmei ta khang suang thu, taw thu tabui sw bo sa tiki, Jacob tuang lanv hei gay thau the, Ravguangc na suaihiamlou na kamei lungc gay singkhiu thau the, kaikhunc hei dai thau the. Kummei ganv khou katuang lanv kaguay ta ti hei Laban khatni kana nunc rui na, zeimu zeiheng kaimei guay khou khatni namphu chatan swna laa tat nimei ta pheng how pi ganv khou, ai tat thau mana nuh mak khe twna kamei Ravguangc ta zauc nganvna ki, Ravguangc tuang lat king nganvna ki kamei tat thau the. Kamei lanv kaguay ta phungc the, kaikhunhmei kaguay ta phungc the, kum nganvna ki Ravguangc rui na latryanloumei tuang maansei tuang pary zam mathangc tangkak khou takei dat nimei tei aniu guay heikumna how the. kamei tat pat ka the. Latryanloumei maansei ta phungc gana ki kamei hei Ravguangc khang na twna latryanloumei kandih hei thu tat pat dat ka the twmei lat hei kumna salou ni the. Aniu guay mei tuang pary khou zauc khou Isaac, Rebekah, Jacob, Esau, Laban, Rachel, Leah, kaniw guay ta heikumna kaniw guay tuang kheiliak hei zauc kai khou tabui sw bo sa tiki kabalei guat dut dui khwan e. Kaniw guay tuang pary ta zauc mei na zauc kai khou kaniw tuang kheiliak khou simei akhat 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 heikumna nai bam khwan e. Meic guatloumei, balei guatmei, mi namloumei heikumhmei na padik khwan e. Kummei sa tiki mei tuang pary guay tei pa pi ganv khou Ravguangc tuang zauzian hei adih kamna khang dai bo twmei tabui pa ariuna aniu guay panty khou apply sw nuhmei, sinsw nuhmei pa ariu tuang nai cho Ravguangc zauzian lam khou. Kumna khat da rina Jacob tuang pary hei aniu guay heikumna pa kai bi ganv khou Jacob tuang kheiliak hei kalai khe, kalai khe, kalai khe kamei tei aniu guay how pat the. Mei rina kan aniu guay tuang kheiliak kan tingmik tingmik khou Christian swna bammei panty khou kalai khe khe gui khang tabui swna dinclou cho samei asei tuang lesson khou heikumna latthan swna thalou bam e. Aniu guay rarana than nganvna ki aniu guay rarana mandau tizau.